Haino hai kwmamani koktwma kasai phai phirukha South Tripura Belonia bwkhasteni Paikhola Gakul kamini khoroksa nukhung khajak bwrwi bwsa khoroknwini buma Josna Debbarma kwmamani koktwma. Saltham salbrwi romwi nogo kiphilya wngjak bwsai bwsa siya sini khina hwnwi ongkhorwi horni 9ta tama hai jora rogo ongkhorwi thangmani. Aboni bagwi tabuk nok nukhungni borokrok belaino uana laijak. Aboni bagwi o kwmanaini bwsajwk masa tei bwsla masa tei buma masa koktwma thumnairokni bwskango phaiwi kok kwcharkha lukurokni thani je nugwi tongnai screen o kokduk number rijak tongo aro kisa sahornani bagwi. Abo hai kheno puilani simi paithak jora nai tongdi Mukumu TV. Priyanka Tripura. Priyanka Tripura. Tama ha? Magu. Omo khini hini thamani. Oro. Horni 9ta o. Bo hai lai 9 ghonta, 3 ghonta naini hano kwrwi manja. Taman duniya desh naikha ha, latrine o naiha. Omo bagan rogo naiha kwrwi. Nok thana de thanga thana go? Thangja. GD entry khlai ha? Nwmani mung tama? Trishna Tripura. Ngai nwphani mung tama? Poritos Tripura. Ngaisa do nok sala swkang lai. Ang horo khanaka. Nwng sabo? Ang bwkrajwk ta. Mane Josna ni buma ang. Phone khlai khe. Ama nwng ayang de. Nwsajwk sogwi khe. Hwnkhe ang bo saka sokpaiya. Hwnkhe tabuk sokpaiya. Hwnkhe bora ano ani bwsa saharkha, ani jamai saharkha. Ma, babu, norok iro jete jete khe phano ubusto wngna nangna. Phaidi, ang phaikhe. Phaimale nuk phaiya. Ani bwsa biyang thaka boro walaiya, subu suklaiya. Ani bwsa nini dus wngkha ta. Ta khobor rok de man, bo jaga tong? Bo jaga tong hinwi khobor le mano, bo jaga thikana saya. Thana ro thangjak de, thana o? Thana o thangjak. Thana thangkha, thik tongo, uro tongo, uro sao hinwi le sao. Chwng abono sai maya, uro tala lagojak, uro bahai khlaijak, ang kok sanani pal maya. Ahai hinwi saharo. Bwsano tabo ang khus maya wngwi tongo.